YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Иман загӀиплъиялъул гӀаламатаздасан ккола рекӀел къасават. Нужеда халлъанищ, цо-цо заман букӀуна чиясул имамасул вагӀзаялъ, гӀалимчиясул кӀалъаялъ, гьабураб каламалъ кутакалда асар гьабула. Цо-цо мехалъ живго ургъула чи, щай дие жакъа гьаб асар гьабураб, щай сон гьабичӀебила абун. Гьоб буго рекӀел къасавалъараб заманги, ракӀ тамахлъун бугеб заманги. РакӀ согӀлъараб, ракӀ бицалъараб заманги, ракӀ тамахлъараб заманги ккола гьеб. Жакъад хӀакъикъаталда хал гьабунани, нилъ гьеб унтулъ руго, диналъул вацал. Цебеккунги бицана нилъеца. Гьале простой мисал. Нилъ унел руго хабаде. Хабада нилъеда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца хабаде зиярат гьабе, гьелъ нужеда хвел ракӀалде щвезабула. Хвел праздник кколищ? Хвалилъ щибгӀаги рохизе жо бугищ? Хун хадусала тем более бугищ нилъее рохизе жо? Ай, аварагас абулеб буго, гьеб ракӀалде щвезабула нужеда гьелъ. Нилъ хабаде зияраталъ гуро, диналъул вацал, жакъад нилъгун цадахъ вукӀарав, сон нилъеда аскӀов вукӀарав, нилъер жамагӀаталъул чи, нилъги лъалев, нилъедаги лъалев чи хун дов хабалъ вукъизе, досие хоб бухизе араб заманалъ зияраталъ гӀай гурелха. Нилъер хабада букӀунеб хабар, гьале гьаб кортада букӀунеб хабар. Политикаги гьениб бицунеб буго, хутӀарабги гьениб бицунеб буго. Суал лъолеб гьечӀищ, щай гъодин бугебали? Щай гурого, ракӀ бицалъун буго, ракӀ бицалъун буго нилъер. ХӀакъикъаталда инсанасул ракӀ буго гьаб ганчӀидасаги жиб хачӀаб, согӀаб жо. Къуръанда Аллагьас гьединги абулебги буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. РукӀунила ганчӀал, жиндилъа ганчӀилъа къватӀире лъим бачӀунел, лъим беролелги рукӀунила ганчӀал. Нилъеда бихьула гамачӀ, жинда жанисан нилъеца хӀикматлъиги гӀажаиблъиги гьабула, баккун бихьула васасул тӀегь, баккун бихьула гӀурччинлъи, гӀажаиблъи гьабула нилъеца ганчӀи жаниса гьаб жо кин баккарабила абун. Гьединаги рукӀунила ганчӀал. Хадубги абулеб буго Аллагьас: وإن منها لما يهبط من خشية الله. РукӀунила ганчӀал, жал Аллагьасукьа хӀинкъун гъоркье рортулелги. Нилъеда гамачӀ бачӀараб мехалъ ккола, гьаб гамачӀ цӀад бан бачӀана, дун бачӀанила абун, рукӀунила ганчӀал дора магӀардаса гъоркье, кьурса гъоркье жал рортарал Аллагьасукьа хӀинкъун. Инсанасул букӀунищ гьединаб жо? РукӀунелги руго, гӀамма къагӀидаялъ кьола къимат. Хал гьабунани, цо пикру гьабе, диналъул вац, дицаги гьабе, дуцаги гьабе пикру. Ахирисеб нухалъ Аллагьасукьа хӀинкъун дур ракӀ кида букӀараб? Ахирисеб нухалъ Аллагьасукьа хӀинкъун, мунго дудаго хутӀараб мехалъ дур бадиса магӀу кида бачӀараб? БачӀун батанани, дулъ буго гьеб иман, буго дулъ Аллагьасукьа хӀинкъи. БачӀун батичӀунани, бачӀун букӀанищин абун, дора санал ракӀалде щвезавулевлъун мун ватанани, гьеб жо буго иман загӀиплъиялъул гӀаламат. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Муслимица бицараб хӀадисалда абулеб буго: استأذنت, дица Аллагьасдасан изну тӀалаб гьабуна, في أن أزور قبر أمي, дир эбелалъул хабаде зиярат гьабизе. فأذن لي, дие изну кьуна Аллагьас. فزوروا القبور, нужеца гьабе хабаде зиярат, فإنها تذكر الموتى, хӀакълъунго хабаде зиярат гьабиялъ хвел ракӀалде щвезабула абун абуни аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ва жив гӀоданила. Эбелалъул хабаде, инсул хабаде зиярат гьабуни абун чан чиясул бадиса магӀу бачӀараб? Эле гьедин согӀлъун руго нилъер ракӀал. Гьедин хачӀлъун руго нилъер ракӀал.